Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yazuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrifu su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Ah, semangat Bapak. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namuttai doi iya koto sehat. Alhamdulillah. Daripada buda itu doi nato malasa. Iya, kira-kira mo itu tapilih. Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu doi nato malasa. Iya. Oh iya, terima kasih Ustaz, buda itu doi nato magala. Deh. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah, yang pertama tadi. Alena tomatoattae meninggal di malam Jumat, betul? Masya Allah. Satu-satunya hari atau malam yang dijamin oleh Allah. Dijamin oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata yaumil jum'ah," barang siapa yang meninggal di hari Jumat, kata baginda Rasulullah, "au lailatil jum'ah," atau meninggal di malam Jumat, "illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri," maka orang yang meninggal di malam Jumat atau di hari Jumat itu terhindar dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi alena itu matoattae tabe keluargana almarhum, wijanna almarhum. Wih, to salama itu matoatta silessureng. Iya. Makanya setiap ia maringkalinga ka tau mate ri wenninna Jumat, ya ri essona Jumat, saya langsung berdoa, "Wah, tapamate toka kasi ri wenninna Jumat, ya ri essona Jumat." Kenapa? Salah satu tandanya husnul khatimah, Bapak Ibu, meninggal di malam Jumat dan di hari Jumat. Iya, Bapak Ibu. Ibu. Eloki husnul khatimah. Mate ki wenni Jumat. Iya. Mate ki ri esso Jumat, ya, ri wenni Jumat. Akra. Jadi alena almarhum Pak Rusli, Pak Ibu, wai. Dau mutapikkiriki. Iya, dau mau. Taba tau salama alena, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Satu-satunya hari dan malam yang dijamin oleh Allah. Terbebas dari fitnah kubur. Apa tuh disanga terbebas dari fitnah kubur? Terhindar dari pertanyaan Mungkar dan Nakir dan terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah arti dari fitnah kubur. Itu dia, Pak. Jadi itu kanja'na, Pak Ibu. Makanya tuli taillau ya ko Puang Allah Ta'ala, ya ko to sujud, tapi ya ko massempajangi di sujud terakhirta, napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tellu paddoangeng. Aja ki nangka takkai ulutta sebelum taillau ye. Makkedai gurutta, cocok ni itu subhana rabbil a'la wa bihamdi, cocok ni. Tapi iya ko meloki naseng masero malebbi, tatambaiwi. Makanya napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tellu paddoangenna, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga adalah ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Iya. Ustaz, sai jo mutu na dikulle itu makkapala, Ustaz. Matoa mi tu tau. Ponno ni tu memori. Iya. Iya. Wedding ga dua na, Ustaz? Wedding. Ustaz, wedding ga seddina? Mesamo? Ya. Yang utama yang harus kita minta di sujud terakhirta, tapi Pak Ibu, adalah Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Aja kinang ketellupai, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya, ko meloki mate pada amateanna alena tomatoatta. Iya. Almarhum Pak Rusli, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Salah satu tandanya husnul khatimah, meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat. Iya. Loki massempajang, puraki mala wejenne, majai tasedding mate, salah satu tandanya husnul khatimah. Sementara ki mangaji, husnul khatimah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini yang pertama. Jadi alena almarhum, tapi almarhum ini meninggal di umur, oh, malolo mopa. Maka itu Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku itu antara 60 dan 70 tahun. Jadi mate-mateanna naseng ummaku itu antara 60 dan 70 tahun. Bennengi ase ki, ase, ase. Iya, sangking nakitu, konna ni pulona taung tu umuru. Makkedai Nabitta, iya ko boboki, aseki, iya ko enneng ni pulona taung umuruta. Sangking-sangkinganna itu. Iya. Sadia. Apa na sadia? Alena nappa 52 taung, Pak. Malolo mopa. Ah, makanya, makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'idha," pancaji amateanna tomatoatta he, keluargata Pak Rusli, adalah nasihat lokko ridi maneng, Pak Ibu, contoh caca balai. Iya. Makruh. Iya tu disanga tu tau mate, tania tu makkeda enneng pi pulona tu taung umuru. Yo. Iya. Itulah sehingga kata Allah, iya ko meloki pahang iya mateangnge, Pak, ajaki nang ketakutanangnge ko sanroe. Pangka tu tau namu amateanna nasanro to. De'tu ka ko caca balang kara. Oh iya. Oh, masilah ya, de'tu ka ko masilah makara. Oh iya. Na lau nasanro. Kira-kira jopa tu na micawe tu umate. Makkeda itu sanro, ya aku lagi pusing. Apa kata Allah? Iya ko to melo mabbicara amateang, tabukkai Korangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Akan jatuh sa dipellai. Iya. Iya, sambungan nomor-nomor. Kan dia pakai coba nangkap kipas boleh laleng ke mamba. Wah. Iya. Iya. Iya, ko de' kuillauang aleku, ai de' na usahakan. Iya. Iya. Masuk kuro iya, iya ko taitani kasi mamminya tapano sase si bici-bici ni. Alangi kipas ustaz e. Mamminya di tappana. Ah, kera. De' apa? Iya, ko de' illauang alewe. Iya, jadi mengapai? Oh, dilupai? Ah, iya. Makanya kuillauang aleku, Pung. Iya. Mapanna ko de' kuillauangi, de' taperhatikan. Wedding jaji marica maneng ni surubangnge, nappa kirewa. Wah, makkulla itu tau. Ustaz, bosi-bosi cocok ni, ditudang-tudangi besti. Iya. Ya aku tottonga gora-gora topa. Lampue, micawe topa. Ampu maka raja wa'na. Iya. Ha, engkani? Ha, kenapa? Ditanya jolo, pada ditanya jolo, ditanya supaya makanja pappenedding. Ya, makanja mi. Oh, nappa, nappa itu dokang. Iya. Iya, bosi moi, Puang. Cocok pattuda-tuda mi tu di, Puang. Iya. Ya, ya, kanja mi. Mbo itu. Iya. Oh, nappa sappa kabalna. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo pahang iya mateangnge, tabukkai Korangnge, Pak Ibu. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Insyaallah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, setiap manusia engka. Ah, ya. Kan jadi ara. Iya, tapenre. Tapacungai. Oh, iya, makkuanira, makkuanira. Iya, kanjani. Iya, paccuku makkue ko mani. Iya, makkuanira, iya. Kanjani, kanjani, Bang. Kepentingan kana mi. Udah, udah, ya, makanya mi. Iya. Ya. Ya, kanya iro? Cak ini sadi bokok, bro. Haha, ya. Apa nih, tambah kanja? Ah. Macca ni. Ya. Ya. Idi mi pada wita ku idi mi nakanna kipas. Iya, iya, makanja ni. Baik. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi jolo, ya, jolo. To perjanjian memang nala tu kita tette siaga matasi, ya. Ya. Tette 10. Oh, melo mabbuno ustaz. Jam 9 paja mi, di. Ya, tette 9. Ya. Jangan peladai. Setengah jam pinjo, Pak. Jo, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia, kata Allah, engka na batas pura kualeng. Idi maneng engka hadir, Pak, engka maneng na tu batasta. Iya. Aja tatajeng aleta sampai 60 tahun. Aja tatajeng aleta malasa. Nasaba iyaro amateangnge tania to malasae. Wangkalinga kareba alena almarhume, de' namalasa, de'? De' namalasa. Makkedai to panritata, aja mutajeng alemu malasa nappa ko mate, nasaba iyaro matewe tania to malasae. Betul? Coba na tau malasae mate, njo mu tau di puskesmas Lampa. Puskesmas Lampa. Njo to mo tau malasa di rumah sakit Lasinna njo. Tapi iyaro tau matewe naseng Puang Allah Ta'ala. Fa iza jaa ajaluhum, yako nadapi ni batas pura kupattantuangi, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju, makkutoparo de' naweddingi pamunduru. Yako nadapi ni batas pura napattantuangi Puang Allah Ta'ala, namu pekkogi batena mappoji bainena almarhum Pak Rusli. De' to naulle malangi malakal maut. Namu pekkogi batena mappoji anakna almarhum. De' to naulle malangi. Makkeda, "Weh, dau mujolo tu male tu tomatoakku." Tidak akan bisa menghalangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasamagi, fa iza jaa ajaluhum, yako nadapi ni batasna, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak, oleh karenanya tabehe. Nasaba engka natu batas nalengi Puang Allah Ta'ala idi manengnge. Agar de' to bosa tajengngi wettunna amateangnge, nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala, Ibu. Ibu. Agar de' to bosa tajengngi wettunna amateangnge, nalengi cule-cule tu Puang Allah Ta'ala. Apa? Nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala. Agar cule-cule nalengi Puang Allah Ta'ala, tabe Bunda. Iya tu lakkaitta besti accule-culeang itu nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Opa. Opa. Iya tu baineta, Pak, accule-culeang nalengi tu Puang Allah Ta'ala. Anakta accule-culeang itu nalengi Puang Allah Ta'ala. Waramparatta, harta yang Allah berikan accule-culeang nalengi Puang Allah Ta'ala. Teta gare pai, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro anak-anake, iya ko yalengi cule-culeang, lalu kemudian yale cule-culeanna, terriwi ga, iyarega micawe ga? Terriwi. Makkotoro idi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko nale cule-culeang. Iya. Iya ko nale cule-culeatta Puang Allah Ta'ala, terriki. Ibu. Terriki. Iya lalo kasi makkunrai, Pak, nasaba napojinna cule-culeanna. Iya, napoji ladde lakkainna, we, pinsa-pinsa kasi makkunrai ko mate lakkainna. Betul, Ibu? Betul? Apa nak cek demi tadi kau betul? Oh, mega motor de' napinsa. Rata-rata makkunrai kasi ko mate, ko yale cili-cilanna ko Puang Allah Ta'ala, yale lakkainna. Pingsan-pingsan, begitu luar biasanya sakitnya itu perempuan, Pak. Iya, ko yolo gitu, Pak. Iya. Oh, Pak. Kira-kira ko ibali ko masila, Pak. Gaga urane pingsan ko masila, Pak. Iya. Tapi tabe, Bunda. Iya, mewakili laki-laki yang teraniaya. Tabe, usampaikan ki wenni makkeda, liwa pitu peddi'na idi uranimi. Iya. Daripada idi tu makkunrai. Cuma tu idi itahammi, macca ki idi tahang. Dia kan apa, Pak? Ya apa tu makkunrai de, pokokna de najampangi pokokna. Opa! Pokokna de najampangi tidur ni. Kalau manganna, ai ta, namuttama pasi ki kamar na begitu. Itu rane punna kubudakki, saya mewakili laki-laki yang teraniaya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapi pegare anak-anak, Pak. Biasa ko cule-cule nanae nallupai manrewe, nallupai dioe, betul? Biasa purang, "We, na, oi, pappisaumi tu jolo tu cule-cule, mulo ko jolo mande, lo ko jolo dio." Makkotoro idi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Karena asik dengan harta, asik dengan istri, asik dengan suami, asik dengan anak. Biasa lupai massampajangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Betul, Pak? Okkoki galung yang kani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Ainjo, Pak. Iya tu attunna tu loro tu latu tu tette tellu. Biasa ki? Biasa ki? Jujur bani. Oh, iya. Beginilah anak, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, lupa mandi, lupa makan. Seperti itulah juga analogi kehidupan kita di dunia, yang lupai massampajangnge. De jene lupai. Ya cerebeangi sampajangnge. Ya lupai mabbaca Korangnge, ya lupai ni massikiri, nasaba agi asik dengan permainan yang Allah berikan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Itulah sehingga tabehe iyaro amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de nawedding je tumitau mate. De, Ibu, de. Ibu. Oh, besti. Mitauki mate. Malajaki. Apa saja na cek dia kara? Oh, Ibu. Malajaki. Njo. Ah, iya, daerah-daerah ku bisa dikaranjo. Oba. Mati itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mengapa? Apa tu masalah? Jadi kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Hadir datang duduk kita pada malam ini, Pak Ibu, onjo kita pandang enteng. Iya. Aja kita pandang entengi, tudat-tudatta iwenniewe, insya Allah. Iya. Iyana tudat-tudatta iwenniewe mancaji bokong ko ri sesena Puang Allah Ta'ala, Pak. Wedding jaji langkah kaki kita ke tempat ini, insya Allah, kata baginda Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata baginda Rasulullah, nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama, nia'na melo ilo sipulu-pulu maringkalinga tasia, makkeda Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah insya Allah yang akan memudahkan langkahnya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi, masya Allah. Wedding jaji jokka-jokkana je taloppe bolana purus dia tabe. Inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenak na sinjai, Pak. Weh, masya Allah. Mantang kemenak na sinjai sementara massampaja Juma. Alena makkatobba ko masikahe masikang di Patarani Makassar, alena makkatobba, alena toi soro mancaji imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de na nammenre maroca tau majjumae. Makkeda jamaah yang ngapa nyo imang na tena nanai, bara mate mi kutai, bahasa Makassar ya. Iya. Nakana ngapa nyo imang na tena nanai, bara mate mi kutai. Bahasa Pangkep, Pangkep. Biasa kita mau ke ronsop saudara. Kasih kepalanya itu ibu. Kan begitu tuh, loga-loga. Makkeda iyaro jamaah yang ngapa nyo imang na tena nanai. Bara mate mi kutai. Sisenna loi gongkong, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalam keadaan bersujud di hadapan Allah, dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, sementara ki massempajang nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Amin. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate tujuh, Pak. Kallolo. Iya. Wenni Jumat toro, wenni Jumat toro, esso Jumat toro, esso Jumat. Tapi gara-gara male de celengang, massai. Esso Jumat matoro, tapi matinya bukan mati husnul khatimah, tapi meninggal syu'ul khatimah. Doa kita semua di tempat ini adalah mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari kematian syu'ul khatimah. Amin ya rabbal. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Mompoi pakkutanae. Engka ga jero tanra-tanrana Puang Allah Ta'ala nabbereang lokko ridi atanna sebelumki mate? Ternyata jawabannya, maka ega tanra-tanra napano Puang Allah Ta'ala, nalengngi tanra malakal maut sebelum nalaki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Masa iya, Ustaz? Iya. Engka siddi wettu Nabi Yakub sijanci sibawa malakal maut. Makkedai Nabi Yakub, "Malakal maut, tellungesso sebelum melo muala nyawaku, pudang lalo ka kasi." Tellungesso naellau Nabi Yakub. Opa, kenal Nabi Yakub? Kenal ki Nabi Yakub? Kenroki kenal? Oh, iya. Tahu Bunda, Dek? Iya. Makkedai Nabi Yakub, "Malakal maut, wala ko tu sala padaranengku, wala ko silessurekku." Semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malakal maut. Makkedai Nabi Yakub, "Tellungesso sebelum melo muala nyawaku, pudang lalo ka kasi." Makkedai malakal maut, "Oh iya, insya Allah." Beberapa puluh tahun kemudian setelah pertemuan itu, engkani malakal maut makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkedai Nabi Yakub, "Bau, tellungesso mani tu umuru." Makkedai laleng atinna Nabi Yakub, "Ai, tellungesso mani umuru, engkani malakal maut pole." Nabukkai pintunna malakal maut, "Jaji tellungesso mani ga umuruku?" Makkedai malakal maut, "De." "Hah? Natambai ga Puang Allah Ta'ala?" Nasa, "De." "Makkokkoe yaku, melokka male nyawa." Masya Allah. Jadi tabe, siddi siap guru apa. Jangankan kita ini manusia biasa. Nabi itu manusia biasa, tapi ya namanya saja Nabi dekat dengan Allah, diterima paddoangenna. Nabi, Ibu, Ibu, Nabi, Nabi, iya. Apa? Nabi. Nabi Yakub alaihissalam, Pak, salah satu nabi yang meninggal dalam keadaan mendadak. Nabi Yakub, Nabi Daud alaihissalam mendadak, Pak. Iya. Jadi, ko idi mani idi rupa tau, Pak, koe masila na mate mendadak, ndak mau herang. Nabi lagi, Pak. Siddi siagguruangngi, Pak. Artinya, nalengngi kekuatan batin para nabi-nabi terdahulu, makkeda, nabi lagi. De'na pangatte ko malakal maut. Iya. Iya, ko nadapi memang tonyo wettunna, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyanaro engka okko Suppa, okko Parengkiro. Pura ka mata sia wenninna, mattelpon si bajanna. "Halo, waalaikum Ustaz." "Waalaikumsalam, Ustaz." "Ye, weddigi galo mata sia si matu ka wenni?" Makkeda ka, "Salah telepon ini." "Pak, wenni moja itu ko pole mata sia, nasa cocok ni, Ustaz." Iya. Ko engka wettu tamatu ka wenni mi, lo siki mata sia, lisu siki lo Parengki, makkeda ka. Niga mate? Naseng, "Wai Ustaz, engka moi kasi mata sia tu wenninna tu." Engka tu ko yolo tattudang itu, Ustaz. Itu kan kadera kosong, kadera kosong. Aja kita silang. Iya, nah. Nah, la de' citta selai. De' matu je kuala ye gagai materi ko, de' na kosong eloku pa angkara kami cega mai. Iya. Ya, tapi ko engka kadera kosong walai materi. Iya. Nah, engka mo itu ko yolota tu Ustaz tudang. Ustaz, herang aja mita ero kasi ero bali bolai kasi mate Ustaz. Makkada ka halo, Pak, aja kito herang ya ko mateanna sangai herang, Ustaz. Na baru-baru moji kasi lalo ko ti yolo bola Ustaz. Lomi kasi masessa na tappa solla na mate. Iya, terus masa tappa solla? Terus mo? Terpelecot. Iya, terpelecot. Deh? Iya, terpelecot. Terpeleset. Nah, sama Ustaz, baru-baru moji kasi lalo ko ti yolo bolai. Lomi kasi masessa na terpelecot na mate, Ustaz. Iyaro paherang Ustaz, makkada kai halo-halo, Pak. Aja kito herang ko amateanna sangai herang Ustaz. Iya. Agar ka aja. Na sangai herang, agar kai ya pai paringerang kia. Iya mina weddikki herang, Pak. Iya ko maittani matena na moto masessa. Betul. Tapi iya ko tau tuo lalo ko telo bolate na mate, itu yang ditakdirkan Allah. Ako maittani matena. Namoto masessa besti. Lariki. Namu ya aku lari to. Ini. Jadi, makkedai Nabi Yakub. De'ga je pale napuraki sijanci. Makkada tellungesso sebelum melo muala nyawaku, mupudang ala muna nyawamu malakal maut. Najillo-jillo malakal maut. To massahaba je. Ih, iko je carana ko to massahaba, Pak. Iya, ikau pura ko pudang makkada pudang ko melo muala nyawaku. To massahaba ro. Iya. Makkada malakal maut, emosi ko jete. Emosi ko jete. Tudakko, tudakko Yakub, engka melo kupudakko, inilah yang akan menjadi pelajaran buat semua orang-orang yang ada di Masila. Makkada malakal maut, "Hei Yakub, pakanjaki gare paringerrammu, sebelum muala nyawamu, iyaro biasa tutta siruntu beberapa puluh tahun yang lalu, makanja mopi bolonna biluamu, cammingi mi gare biluamu makkokkoe, cammingi mi." Cammingi gare biluamu makkokkoe magani. Cammingi gare cappi'mu, cammingi gare janggo'mu. Putemi? Apa kata malakal maut? Siagani ettana mapute biluamu silessureng, siagani ettana mapute cappi'mu, siagani ettana mapute janggo'mu. Makkedai Nabi Yakub, maittami. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalopudakko, de' mujeppuiwi, naseng malakal maut. Ini, ini. Oh, Pak. Pute mitu bilua. Oi, pattampana tu malakal maut. Habis di pute mitu bilua. Pute mi. Pattampana malakal maut. Iya ko biar tutta siruntu biasa makanja mopi jiji'na isimmu. Cammingi mi gare makkokkoe isimmu he magani. Naseng ai sippomi. Apa kata malakal maut? Siagani ettana sippo isimmu, Yakub? Naseng ai maittami. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalopudakko, de'mi mujeppuiwi. Jadi, yako maputani biluae, sipponi sie. Pakanjakini paringerrangnge, Besti. Oh, Besti. Puteni biluae, sipponi sie, pappisauni ri joge-joge ko engka lettung. Tapi mapparingerrang mai, Besti, mapparingerrang. De'to gaga ka Masila, de'to gaga. Alhamdulillah. Nala deceng. De'gaga to mangaku. Tapi mapparingerrang, Mabunda. Ustaz, dilarang aja berjoget? Tidak dilarang, Besti, tidak dilarang. Cuma memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim. Dosa lo. Jaji Ustaz, ya ko meloki joge, Ustaz, kenronaki. Oh, Besti, berjogetlah di depan suami. Kunci pallae, kunci pintue, kunci kamarae, jungkir balik di depan suami. Memang sah. Mengapai? Habis di, habis di berjoget di depan suami. Bahagiakan suami, Bunda. Iya. Barang siapa seorang istri yang selalu membahagiakan suaminya, istri ini insya Allah ketika dia meninggal dunia, tadkhulunal jannati bisalam, bebas memilih pintu surga mana saja yang bunda-bunda bestiku mau masuki. Insya Allah. Besti. Ya ko napoji wi lakkaitta mita makkunrai seksi-seksi ki okko bolae. Iya. Iya ko napoji wi lakkaitta besti mita makkunrai mappake baju SMA, alliki baju SMA. Tapi aja tapake jokka. Ah, makko kitu tauwe. Bahagiakan suami, Bunda. Deh. Ibu. Jadi, tulis sih. Meri tete sera. Iya ko tabe, iya ko maputani bilua, sipponi sie, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nanjopa to mainga. Oh. Jopa to massempajang, we, Pak. Apa? Putani bilua, sipponi sie, de pa nangka tolo massempajang. Oh. Aga melo tatajang. Hei. Hei. Aga melo tatajang. Mate. Masya Allah. Asik dengan dunia, asik dengan harta. Padahal engka manenni pattampana malakal maut. Putani biluae, sipponi sie. Engka manenni lasai bolae. Makkedai malakal maut, "Eh, aku, iyaro biasa, yako jokka ko wedding moko lari, yako melo ko matinro mo bua bawang mi alemu, makkokkoe magani." Makkedai Nabi Yakub, "Ai, iyako de na je nayuru i GPU lewe, na de na jiulle matinro ewe." Apa kata malakal maut? "Pattampaku manenna itu. Iyako engka nallolo-lolo ko bittimu, mapeddini lakka'mu, pattampaku manenna itu." Kamana ni pole, Bu? Kamana ni? Cawe ni. Ita menjadi saya, wih, tahe bonda. Iya, ko engka manenni pole, iya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ipakanjaki mani perang-erangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Artinya apa? Wih, icawe ni mate. Ipakanjaki mani assempajangnge, nasaba tabehe engka siaga sewa-sewa parellu diperhatikan sebelum kita meninggal dunia. Yang utama yang perlu kita perhatikan ini adalah sempajatta, Pak Ibu. Pak Ibu. Oh, besti. Aja kinang kata cerebeangi sempajangnge, Bunda. Pakanjaki sempajang. Ustaz, sempajang moki cocok nih. Iya. Makanya, tabehe makkadaka aja tacerebeangi sempajangnge. Iya. Mbo itu disanga tu cerebeangi tu sempajang, Ustaz. Fawailul lil musallin. Makkeda Puang Allah Ta'ala, celakalah orang yang sholat, kata Allah. Oh. Ibu, macilaka passampajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Oh, Pak. Passampajang macilaka, Pak. To massampajang macilaka. Nangkalinga iya tau de nangka na massampajang, masessa mako tu. Massampajang ko tu namu macilaka. Tapi liwa pi cilakamu iko sedding, nasaba de massampajang. Kamang korban. Apa yang membuat orang yang sholat itu celaka, kata Allah? Mudah, Pak Ibu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Alladzina hum an salatihim." Ih, tak pala maneng iya ini. Yang celaka dalam sholatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam sholatnya, Bunda. Di mana yang dimaksud dengan lalai? Hei. Hei. Matu disanga lalai? Oh, Pak. Matu disanga lalai? Elo-elo napa? Elo-elo? Elo-elo napa na massampajang? Apa tu disanga elo-elo napa? Iya, mamaunya. Cocok tu. Engka nangkalingani pabangnge, nangkalingani mangaji, nangkalingani mattarahima, nangkalingani pabangnge. Depa nangka nakedo, okko mopi pangka-pangka e, napakanjaki curitanna. De, Bunda, de? Inilah yang dimaksud lalai, Bunda. Tapi he, iya tu megai lalai sempajanna makkunrai, makanya parengngerang bunda de, ayo kita micai. Iya. Biasa kita lo bottingi bunda, okkoni tu onro bottingi tu banyak perempuan yang lalai dalam sholatnya, betul? Iya. Tette 12 mabbanni to, okko masih Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nappani tama botting. Bah, masessami tu tau. Massempajang mi te. Ai njo, bah, iya tu wettunna tu sempajang loro tu, la tu tette 3. Ih, de, biasa ki? Biasa ki? Hei. Oh, saya de' gaga mate-mate. Biasa ki? Iya, kan jujur banget gitu. Amparengngerang ma iya, Bunda, amparengngerang ma. Iya. Nasaba bubar pi bottingnge, nappa ka massempajang, bubar ri bottingnge tette 2 menit. Lettu okko bolana, setengana menit 3, nappa massempajang lo. Moni wi radio tette 3, nasaba assara si. Tania assara e masiga. Setengana menit 3 massempajang loro e. Lakuttu. Inilah yang dimaksud lalai, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Inilah yang celaka, kata Allah. Gara-gara waramparang, karena pangkat dan jabatan, akhirnya kita lalai dalam sholat. Lai mapparengngerang, ya. Jangan sampai kita yang dimaksud oleh Allah, fawailul lil musallin. Ya. Engka siddi kisah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, iya kisah we dua masalah surah. Iyaro makkunrai mate, anak daranna mate. Singkat cerita, di Irak ini, kisah nyata, alena pasuru i adikna. Purana napasuru adikna, lisuni lo bolana, nakarambangi dompe'na, masai. Napurangi indo'na, "Indo, dompe'ku okkoki buru'e." Makkeda indo'na, "Mapa nangka ai, ai, tattani ko kiburu'na adikku i. Nangka apa sura-sura penting okkoro?" Makkeda indo'na, "Jaji na." Makkeda, "Ih, de' gaga jalanna, Ma. Musti lo kakkai i." Makkeda indo'na, "Tanga benni pi na lo mukai na, na itanga mako tauwe." Apa yang terjadi, Pak? Ibu, nakae ni ero kiburu'na tanga benni, nakae ni kiburu'na adikna. Pas natuju iyaro pattutu'na, mallumpai massu apie, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Lari lapung anana. Nagorai indo'na, "Indo! Magako? Indo! Painunga, Indo." "Mangapako?" "Iyaro adikku aga memang napigau ri wettunna tuo, massempajang moga je." Apa kata ibunya? "Wih, passempajang ji tu na adikmu tu. Pappuasa moga?" "Wih, pappuasa ji tu adikmu na. De toga jana lele-lele ro maccurita ma, lele curita ko to mabbali bola. Oh, de. Iya tu adikmu na, iya ko takkala majjai ni, de na napaja, majjai ni matteru." Aga memang maga ji paling namakkoro kasi kiburu na mage na, kuita mallumpa massu apie, Indo. Apa kata ibunya? "Wah, mate ni, Nak. Kuingarang. Passempajang memang tu adikmu, Nak, tapi terkadang lalai dalam sholatnya. Biasa kugorai, 'Eh, Cek, mabbanni tena ko masigie.' Ai, de paje baja jaikakku je, Indo, eh." Inilah yang menjadikan dia disiksa di alam kuburnya. Ayo. Ayo. Hei. Matindo ki? Malaja ki? Tahu, tahu, Bunda. Ya. Gara-gara menunda waktu sholat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, disiksa oleh Allah di alam kuburnya. Jangankan setelah hari kiamat itu ada, okko mopi kiburu'na, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappitanni Puang Allah Ta'ala paccalan, makanya tabe, Pak Ibu. Makanya tabe, mapparengngeranga, ya ko nadapi wettunna sempajangnge, tasalaini jama-jamang lino. Okko mututu jamana, jamana, Pak Ibu, nalaki, nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi, tanra-tanrana amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka maneng natu napano Puang Allah Ta'ala, cuma terkadang kita lalai. Terkadang de' najampangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi pada tajeppuini aleta, makkeda, iya ko engkani maneng tanra-tanrai napano Puang Allah Ta'ala, berarti de nanamitta natulle ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, gatti aserami Pak Ibu, de, sesuai dengan perjanjian. De, de. Mengapa? 10? Gatti asera sa di perjanjian enam. Ya. Jadi ditambahi atau, oh, iya, ditambahi 5 menit deh. Ya. Tapi Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena almarhum, ya, Pak Rusli menghadap kepada malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat. Mapa je nakua je terranna je kiburuku e, mapa je nakua je eloanna je kiburuku e, apa kata malaikat e, Pak Rus? Keluargata okko lino, okko Masila, napasipulung-pulungangi tau, narampeang yayana Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburanmu. Apa kata almarhum Pak Rusli? Weh, terima kasih banyak, sayang. Napudangngi anakna, weh, terima kasih banyak, nak. Harapan orang tua kita, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko mateni tomatoae. Tabe, apparengngerang alokko ri wijanna almarhum. Leleni ri pammasena tomatoatta silessureng. Engka dua tu natajeng tomateta. Tania untuk alena bahang almarhum e, tapi idi maneng Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah e, iya ko leleni ri pammasena tomatoatta, leleni ri pammasena keluargata, engka tu dua natajeng tomateta, Pak. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Makanya anaknya di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Inilah doa anak yang ditunggu oleh orang tua yang sudah meninggal dunia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya Allah, ampunkan dosanya orang tuaku, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Allah. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surgamu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Inilah doa yang sangat ditunggu oleh orang tua yang sudah meninggal dunia. Alena Pak Rusli, inilah yang beliau sangat tunggu-tunggu. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tadi di anata, wi kasi tadi ni anata. Ya, tunggu mina anda lama maka ini ceramah, nak. Maka maki panada. Ya, tunggu mina. Yang ki tidur nah, yang ki tidur nah. Makanya tabe pengajian. Tadi di anata, tadi di anata. Iya, natu anata, wedding milo doang, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tadi di anata, Pak, silessureng Puang, tadi di anata, iya mitu anata itu wedding milo doangangi, mate pitu ijai napapaja milo doangangi tomatoanna. Ayo. Iya, ke keluargata melo tataja milo doangangi, Bunda. Aja na. Naingarang mokki itu 1-2 tahun, oke lah. Maitta ladde itu. Iya. Iya, ko naingarang mokki. Iya. Silessuretta melo tataja milo doang, ai. Paling satu kali 1 tahun nengngerangi, Pak Ibu. Iya, ko pura si malleppo tauwe, nappa nengngerang. Iya. Iya lagi sendiri, biasa wallupai kasi dekku milo doangangi. Iya, iya, biasa. Biasa na tauwe papadikku, biasa mau kita kiri-kiri ngapati. Wih, wih, bismillahirrahmanirrahim. Iya, ko silessuretta mani, Pak, wih, terkadang kita lupakan, Pak. Tapi iya ko indota, ambota, setiap pura ki massempajang, satu nama yang tidak pernah kita lupakan adalah orang tua. Betul? De' ni matu, makanya tadi di anata, tadi di anata mo. Iya mitu anata wedding milo doang. Iya. Ayo, Bu. OBSD. Lakkaitta melo tataja milo doang sampai mati. Ibu, daung tatajengi. Apalagi mate malolo ki, Bunda, de'. Mate malolo. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi milo doang. Ya Allah. 5 bulan kemudian wedding jadi macan. 1 tahun kemudian wedding jadi bot. Tapi Bunda, meloka makkutana, kira-kira ko pura botting nailo doang mopi atau de'? Ini mau tuh makkeda. Cocok, Bunda. Makanya yang akan mendoakan kita adalah Iya ko pada kitabe Haji Kadir, okko Sungguminasa, Pak? Ya, tabe, de to ga sayang Haji Kadir. Iyaro Haji Kadir okko Sungguminasa, nappa seminggu matena bainena botting ni. Wah, jago ero. Ilau yoko majelis taklim e. Assalamualaikum. Ina itu. Iya, aku majelis taklim na anu, Cacabala, Masila. Jalan ceritana. Makkeda Haji Kadir, mengapa ko? Eh, Haji. Lemmuna nyawata, nappa je seminggu matena tu Haji Makkunrai lona ki botting, apa naseng Haji Kadir magai? Natena to duimu. Wah. Pabali-balina ro. Makkeda kasi majelis taklim, eh, Haji, depa kasi namarekko tu kasi Haji Makkunrai we ko kiburu na lona ki botting, makkeda si Haji Kadir, de memang namarekko nasaba pabbosiang. Gitu? Pabali-balina. Makkeda ero majelis taklim, Haji, lo mapparingngerangi, ku paringngerangi mi, ku paringngerangi mi. Makkeda nappa kasi siminggu tu macena Haji Makkunrai lona ki botting. Apa naseng Haji Kadir? Oh, melo mo paringngerangi. Eh, dau mo na yaku muparingngerangi. Mangapai? Engkare bali bola he, Haji Ahmad e. Engkare Haji Ahmad e. Mangapai Haji Ahmad? Eh, Haji Ahmad, njopa na mate bainena botting. Iya, ro lo muparingngerangi, iya po, iya mate ni baineku seminggu ni. Engkare. Pade? Apa? Caritanna Haji Kadir, Haji Kadir. Sungguminasa. Jadi, tadi di anata, Bunda, Dek. Tadi di anata, tadi di anata. Iya. Iya, tuan. Oh, ya, Ustaz, sahi. Iya, mau tu, Ustaz, iya, tuan aku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, kusuro lo maguru. Ai. Lo mi mannange-nange, Ustaz. De, lo mi cule-cule, Ustaz. Biasa engka coronana, de, Bunda, de? Tapi engka pappatarang ati terakhir riwalengngi. Makkeda Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan ini kepada anaknya dua surah. Tapi, ta perhatikan, Bunda. Kata Imam At-Tamimi, dua surah ini barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya setiap pagi. Iya ko ele ita katenni ulunna anakta. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ulunna anakta, ulunna. Ulunna anakta takatenni ulunna. Magai, ulunna bapakna. Oh, engka daki ulunna anakta, sang ulunna bapakna. Ulunna anakta. Takatenni ulunna anakta, bacakangi dua surah. Yang pertama adalah surah Al-Kautsar. Tapala manengko surah Al-Kautsar? Inna a'tai. Nah, yang kedua bacakan surah Al-Qadar. Tapala manengko surah Al-Qadar? Ya ko ditapa surah Al-Qadar, inna anzalnahu. Tapala mo? Ah, setiap ele, Bunda, katenni ulunna, ulunna anakta, ulunna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Urungi. Akkadua. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang membacakan ini kepada anaknya, istiqamah, anak ini akan mudah mendengarkan nasihat orang tuanya, matinunu maringkalinga ada tomatoa, insya Allah semua hajatnya akan dikabulkan Allah, akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, makanya tabe, Bunda, iya tu surah Al-Kautsar, iya ko mannasuki, tabacai Al-Kautsar. Iya ko kajili-jili bapakna, Al-Kautsar bacakan. Taseng tulisang kajili-jili. Taseng tulisang kajili-jili. Bacakan Al-Kautsar, ya ko meloki mannasu, Besti. Aja tagari lo abeu. Tagari lo atau. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika. Akkatellu, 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 akkatellu. Ya ko manuki, magaruki nanre, bacakangi inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Insya Allah, barang siapa yang memakan makanan yang kita bacakan surah Al-Kautsar, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Pajani pabbicceka tu bapakna. Ustaz, sitaummi kubacakan tu surah Al-Kautsar, Tattambami bicce'na. Tambai siddi surah, Besti. Surah Yasin. Jadi, iyaro Bunda, Dek, dua surah ini, surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kausar. Ya, ko talengngi wai palla bapae, tai Bunda, Dek, talengngi wai palla bapae, tarsara-sara. Ya, ko katelluni. Dah mau micui, madosa ki. Bacakan surah Al-Kausar. Insya Allah, setiap dia minum itu minuman, Bunda, akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Iya. Oh, Besti. Magero ranewe napuji minum kopi, okko warkope. Hah? Iya. Ibu, magero uranewe napoji minum kopi, okko warkope. Biasa pammula ele lettu ele. Nasi kacang mi ninung. Magi napoji, Bunda? Yang pertama, pelayanannya. Iya, poji idi nappa kita mau ko boleh. Boleh generasi ko? Ita pokoknya mau kakai. Iya, aku tak contoh di rumah dia balas-balasi. Boleh suka pakai orang salah. Boleh suka. Kopi, kopi, kopi. Gara-gara kopi. Ai, lo kok kabarnya deh, buang ketu kopi, yang ketu teh, yang ketu lah. Ibu, pelayanannya di warkop, Bunda. Depa to tudang. Duduk, Pak. Mau minum apa, Pak? Kopi atau teh? Kopi. Kopinya yang hangat atau yang dingin? Yang hangat. Kopi hangatnya, kopi panasnya, yang manis atau yang pahit? Manis. Kopi manisnya pakai susu apa tidak? Pakai susu. Susunya, Pak, dicampur sendiri atau dipegang sendiri? Maksudnya, naparipanne-panneangi, naparipanne-panneangi. Ini pacampurui, aja tu salah paham. Maksudnya, iparipanneangi, ini nakatenniwi. Ini to nacampurui, makkoro maksudna ro. Aja salah paham. Kopi, susunya dicampur sendiri atau dipegang? Maksudnya ini nacampurui, Pak. Ya, dipegang. Wah. Ini maksudnya ya pacampurui. Mai gaga mai ko iko campurui. Tama koro. Ya. Itulah yang dilakukan mereka di warkop, Bunda. Makanya dia kecil tuh le praktekkan ko bolata iro. Hei. Oh, de, oh, wah, wah, cocok, cocok, cocok. Oh, Besti. Oh, Besti. Meloki ga tama suruga? Meloki ga tama suruga, Bunda? Goncinna suruga tangka ke bapak monro. Tili melo, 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 nampa namu kopi de tungka buakang. Iya. Goncinna surugata, Besti, ada sama, hargai suami, muliakan suami. Iya. Taati suami. Berdandanlah di depan suami seperti yang dilakukan oleh istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Ya, poji idi baineta makkokkoewe, iya pana magaya kolloi botting idi, pade. Betul? Ceh, ceh, ceh. Apa semangat bapak ini? Iya pana magaya ko melo lo pacaran, iya pana magaya, iya namakanja pakeanna ko melo lo pengajian. Iya ko koi bolana sibawa lakkainna. Pekkogi carana de to masiga mate, Besti. Ya lemmiro daster sope-sopena iro. Cih. Nappa baunna bau kutus-kutus. Apa Ibu? Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Boy, 10 di mana? Depa ko paja, depa. Opa, opa. Jadi, yang pertama yang dia tunggu oleh anak kita itu adalah doa. Makanya silessureng, tapi telo doang, Dek, anaknya almarhum. Yang kedua adalah sedekah. Weh, rio pagahi wande mi alena almarhum Pak Rusli, weh. Malaikat, mapa jana kuaje loanna je kiburuku, eh? Mapa jana kuaje teranna je kiburuku, eh? Apa kata malaikat, eh, Ros? Keluarga tau ko masila, iwenniwe naniakangi, nasidakangi. Iya. Inilah yang menjadikan Allah menerangi kuburanmu. Inilah yang menjadikan Allah meluaskan kuburan. Insya Allah, nasaba iwenniwe keluarga besarnya almarhum Pak Rusli, melo i massidakka maneng lokko ri di mana tu. Mapa nangka, Ustaz? Kenro si tosseng. Terai. Terai bepai. Kemana ni lala dosse? Insya Allah, iya ko pura naki mattasia, pura naki milo doang. Maksudnya. Tabe, dau kita pandang entengi, iya dosse we. Setiap pura tanre matu itu jalangkote e atau panada e? Panada kah? Panada? Oh iya. Apa mi jetu be? Apa mi jetu be? Pana ko tomatasia besti. Iya ko tania jalangkote pana. Iya ko tania panada cantik ma. Iya ko tania cantik mani sereso. Resoles. Dau kita pandang entengi. Iya matu panada e ko pura tanre, Bunda. Lalu kemudian motoki matu massempajang tengah benni, Masya Allah. Biasa. Oh, bos ini? Oh ya, ipappisau ni pale. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, kok kone, kok kone, kok kone. Iya, iya, bosi tongan ni. Iya. Makkoni rupa deh, Pak Bosi ni. Iya, to manre na panada. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni ro kapang wala siparang-arang, Bapak Ibu. Iya, tamanaki, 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 nasaba melo ni bagi panadae, passidekkana tu almarhum. Iya, aja tapandang entengi, passidekkana. Insya Allah, iya ko pura tanre matu itu, motoki massempajang, motoki massempajang subuh, motoki massempajang tahajud, insya Allah. Massolo tu itu appalanna lokkorene almarhum. Amin ya rabbal. Tabe terakhir, meloka mappaseng-paseng okko wijanna almarhum. Ajaki kasi tasessai alena almarhum Pak Rusli. Mapanangka, Ustaz? Weh, tau salama na to alena, jangan sampai tasessa silessureng. Apa itu sidisangai sessa, Ustaz? Tabe, iya ko idi anakna wijanna monri, tallagaiwi waramparanna tomatoatta silessureng. Terakhir ya, terakhir. Aja lalo kinangka tallaga-lagaiwi waramparanna tomatoatta aja. Iya. Itulah pentingnya kita bimbing anak-anak, ipassikola nanae, ipassikola tanre nanae, ipancaji polisi nanae, ipancaji tentara nanae, supaya mage, iya ko to mate, de nala mallaga-laga monri nasaba mage, to massikola maneng ko to, to makanja maneng tu otakmu nae, insya Allah iya ko mate ka aja musessa kan, itulah yang tersirat dari orang tua kita. Wena, engka tu waramparang taroko e, tapi purana ko tu passikola e, purana ko tu pancaji tentara e, purana ko tu pancaji polisi e, purana ko tu pancaji guru e. Wena, engka maneng tu akkalemmu, aja lalo na musessa ka iya ko mate ka. Artinya apa? Aja kinangka tallaga-lagai waramparanna tomatoatta silessureng, Dek. Dek, mapparingerrang aye. Makkedai Nabitta, sahabat, meloko ga mita ahli neraka berjalan di atas dunia, lihatlah mereka, siapa yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Jadi aja lalo kinangka silessureng, aja kinangka tallaga-lagaiwi, tabagi sibawa madeceng. Iya. Nah, itu mi itu nasala-salang yasengnge harta warisan ya pangka tau ngoa. Dek, dek. Iya. Ya itu gaga to cicing. Pangka memang tuo je tau. Iya lengki nasa. Ai, de ku melo iya. Wala maneng ye, bosrai. Ala maneng ni pale. Masya Allah. Deh. Tapi insya Allah, iya ko si anu muki, satro muki, tatur siwa madeceng. Silessureng. Aja kinangka to mallaga-laga. Iya, deh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoni ro kapang le siparengngerang, ada ko makkutana maka ditambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Iya, bosi mi. Iya. Paressa mi tu panadae, iya ko makaddo ni tu panadae, makko tu kaddona na bittiku makko koe. Sijanni. Baratasang. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, illau doang alena tomatoatta almarhum Pak Rusli, mudah-mudahan kasi lolongenna engka dampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Rusli. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, taddampengengngi sininna dosa-dosana almarhum Pak Rusni, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana bicue makkotoparo marajae, Puang. Puang, maega tu kasi wija-wija nasalai almarhum Pak Rusli, ya Allah. Engka mopa tu bainena nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta lakkainna almarhum Pak Rusli. Talengngi asabbarakeng bainena, Puang. Talengngi katabahang bainena moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Puang, tabimbingi wija-wijanna almarhum, ana eppona tu almarhum, liwa tu napojinna ambona, liwa tu napojinna kakekna, tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Puang, tabimbingi wija-wijanna mancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Wija-wija tuli millau doangengngi duai pajajianna. Wija-wija tuli massidekkangngi duai pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.